Mathina sa phanḓa na fhungo ḽeneḽi ḽa u vhulunga masheleni, ri na muḓivhi wa zwa masheleni Vho Tshilidzi Mavhungu, vhane vha vha mudzulaphanḓa wa Tshilidzi Mavhungu Financial Literacy Foundation, vhane vha ḓo ri ṋea ngeletshedzo dza masheleni musi ṅwaha wo thoma nga u rali. Vho Mavhungu, ndi madekwana ri khou vha ṱanganedza. Ṱhamusi tsha u tou thoma, musi ri tshi khou amba nga u vhulunga masheleni, ri vha ri khou tou ri mini zwavhuḓi vhuḓi? Musi ri tshi amba nga u vhulunga masheleni, muhashi na vhaṱaleli ngei nnḓa, Ri vha ri tshi khou amba uri musi vhone vho kuvhanganya aneo masheleni ane vha a kuvhanganya nga ṅwedzi, a nga vha muholo kana a bindu ḽavho, kha hu vhe na maṅwe masheleni ane vha a vhetshela thungo. Hu nga vha kha zwiimiswa zwifhio na zwifhio zwezwi zwine vhathu vha vhea khazwo masheleni, zwi no nga dzi bannga kana dzikhamphani dza ndindakhombo. Vha a wana vhaeletshedzi vha zwa masheleni kana vhaḓivhi vhane vha nga kona u vha eletshedza uri vha kone u vhea masheleni avho zwi si na ndavha uri vha khou vhea vhugai. nga ṅwedzi. Vha tshi tou sedza vhadzulapo vha ḽino shango vha khou vhuya vha dzhiela nṱha na ndeme ya u pfi wa vhulungiwa masheleni. Ri kha ḓi vha na khaedu khulwane muhashi ngauri vhathu vhanzhi a vha tu dzhiela nṱha zwa u vhea masheleni. Tshiṅwe tshifhinga muthu u tou mangala tshikolo tsho vula tsha vhana ha vha hone a tshi khou humbula uri a kone u wana masheleni a u badela mitendelo ya vhana. Zwino ri kha ḓi vha na khaedu khulwane ine nga mulandu wa uri vhathu a vha funzwi nga zwa masheleni u bva khamusi hanani vha tshi kha ḓi vha vhaṱuku, vha aluwa vha tshi khou ḓivha nga ha masheleni. Zwino zwi vha khaedu khulwane ngauri u vhea masheleni ndi dzema ḽine muthu a fanela u ḽi ḓowela. Muthu a nga tama u vhudzisa uri vha tshi ri kha, kha, kha ndi gude u vhea masheleni kana u vhulunga masheleni, Zwi zwi konadzeisa hani musi nyimele ya ikonomi yo tou rali, vhathu a vha na mishumo, huṅwe fhethu hune vha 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 khou shuma miholo a i khou tou gonya nga u tou rali, ṱhoḓea ndi nnzhi u fhirisa tshelede ine ya nga vha i hone. Zwi ndi zwi kona hani uri ndi vhulunge masheleni na kha nyimele yo tou ralo? Musi ri tshi sedza ri wana khaedu khulwane ine ya ita uri vhathu vhanzhi vha si vhee masheleni, hu u ḓidzhenisa kha zwikolodo zwine a ri koni u swika hune ra zwi badela nga pfanelo. Wa wana wo no vha nga ngomu zwikolodoni lune wa balelwa u vha na tshelede ine ya sala ṱhukhuṱhukhu ine wa nga kona u vhea. Na uri vhathu vha hovhelela na zwithu zwine tshiṅwe tshifhinga vha vha sa zwi swikeleli, vha wana vha tshi vho u dzhena zwithuni zwine zwa ḓo ita uri vha si kone na zwiṱukuṱuku u vha na masheleni ane vha kona u a vhea. Zwino khaedu yo vhea masheleni i thuswa nga zwenezwo. Kha vhaṅwe vho ndi zwone a vha na mishumo mara vhane vha vha nayo na vhone u wana vha tshi khou balelwa u vhea. Muthu a nga tama u ḓivha uri Khombo dza u sa kona u vhulunga masheleni ndi dzifhio? Khombo dza u sa kona u vhulunga masheleni ndi dza uri hu a vha na zwithu zwa shishi zwine vha fanela u zwi ita. Vha wana vha tshi vho fanela u tshimbila na mashaka na dzikhonani vha tshi vho ṱoḓa u hadzima masheleni hune tshiṅwe tshifhinga vha a wana. Vha wana vha tshi vho kundelwa u ita zwithu zwavhuḓi zwine vho vha tshi nga kona u zwi ita. Zwa zwino vhana vhaṅwe vha khou wana mvelele dza murole wa vhufumi Mara vha wana uri vhabebi a vho ngo kona u vhetshela avha vhana masheleni. U wana ṅwana a sa koni u ya gudedzini ḽine o kona uri a wane mvelele dzine a nga kona u ya khaḽo. Ndi a tou thoma nda tou lindela u vha na muholo munzhi na uri ndi kone u guda u vhulunga masheleni? A zwi ṱoḓi muholo munzhi muhashi na vhaṱaleli. Nga wonoyo muholo une vhone vha vha nawo vha a kona uri vha thome nga zwiṱuku ngauri sa zwine nda khou amba hezwi ndi dzema. Tshiṅwe tshifhinga vha gudise na havha vhana vhaṱuku vhane vha vha navho uri kha yeneyo ṱhukhu tshelede ine a vha nayo kha dzhie iṅwe a tshi vhee ngauri o thoma henefho na musi a tshi vho wana zwiṱukuṱuku zwine a wana na musi i si nnzhi ya muholo u ḓo ḓi kona-vho u vhea zwiṱukuṱuku. Khamusi tsha u fhedzisela tshi nga vha tsha uri ndi vhea gai masheleni, ndi vhulunga gai masheleni. Vhaṅwe vha vhea dzi banngani, ano maḓuvha hu na mafhungo a dzi club kana zwiṱokofela hune ha pfhi ri khou thusana u vhea tshelede, ri phakhana tshelede mafheloni a ṅwaha. Ndi vheisa hani tshelede? Tshelede i na kuvhetshele kwo fhambanaho. Zwiimiswa zwa fhano Afrika Tshipembe zwi hone, zwi ngaho dzi bannga na dzikhamphani dza ndindakhombo, hune vha a kona uri vha ye vha wane mueletshedzi wa zwa masheleni a dzule navho fhasi a vha sumbedza uri vha nga vhea hani masheleni avho. Vhaṅwe vha a ḓi ita zwiḽa zwine vha ita zwa u ḓa vha vha na zwiṱokofela, mara fhedzi zwiṱokofela izwi kha vha zwi ite zwi vhe nga nḓila ya tshiofisi hune zwa vha na zwiimiswa zwine vha nga shuma nazwo. Maṅwe mashopho a kona u vha thusa u kona u vhea masheleni haya a zwiṱokofela, huṅwe vha wana vha tshi fanela u vhea dzi banngani u itela uri vha sa ḓo ḓiwana masheleni o ngalangala, muṅwe o ḓi dzhiela one a shumisa kha muṱa wawe. Vho Tshilidzi Mavhungu, ri khou livhuwa ḓuvha madekwana avhuḓi. Ndi musi ri tshi khou sedza mafhungo ane a khou kwama u vhulunga masheleni musi uno ṅwaha ri tshi khou vhona uri wo mbo ḓi thoma nga u tou rali.